te voy a enseñar un truco sobre cómo poner a unos perros a llorar. Empezamos. Solo buscamos un por aquí. Vamos a ver. ¿Para quién es ahora? No recuerdo. Vamos a ver. Míralo aquí. Ahí está. Ahora vamos a ir a buscar a nuestro animal. Bueno, nos iremos por acá. Aquí estamos. Vamos a coger nuestro ticket. Vamos a dárselo al Crumper. Y vamos a continuar con nuestro viaje. Cogemos a este animalito. Mira el ilusión, está como triste. Vámonos para nuestro hogar. Aquí estamos en nuestro hogar, vamos a buscarlo por aquí. Sí, nuestro personaje es con el perrito. Lo ponemos aquí y miren, está llorando. Esto es el secreto de los perros llorando. Bye.